Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na pangning ko si ko Allah ta'ala sumanaw salamak na kalilintad na gukapipi ang ginawa. Na banyu din mambagyan sumananian sa dunia na sampai sa alungan na heriktiama. Sa giyamambu kengiu siya pakabgair kano sa mga rin na makapanggulalan sa maranawso. Nagyus wata iyo di na pagaraniyo. Anding iyo kalalaman swingaran yan sa isak kwalilingaran na. Ada salah kau kun ko mahuda pamikir na dalandag sa marugong. Sagi kun mambu mga rin na siya na iplilili lang nagudi ko kurmat sa yung tabubayakan. Da salah kau kun ko princess asit tenor. Aliamin sa mara kumadirotan sa maging araton sa mulundu agimat taidanan. Kamatan dinab na raw da so kinilabawa sa gulatad makang ko di kang giginawa ina maragna kumiro sa kapapantag na ika ayamatam benar na ditatago da esos suara ko. Napalis to lala ko sa way barat sasnang nabairing sa alungan na baan na ilimpa o di kang giginawain na barakang katingkapi. Sa katina pamakinagin sa banyo din tatangkay sa sudi. Wassalam. Mo ka ang ko kay tasana ka di si istinang koan Nakomi iya ka ang bela Ao kagiya pelimbuka Na delo yung kake iladan Inado limbukas kege inawai inapay no la itakare non Nara denga anidi ini de ona panogwa odang kang miroin Inai ingai di idila sigina ina wala buya kana mai kau mina yung kang Ako maka
kaya ngalaminan kaya kagigibuinan sampai nama anak enoto makurande ulan namai pore gawai laina pagi siang kaira no ande ka onagenat ko bisulai tanang inuiga ka beso wa udeno raga napay no tua ulang kay ibuyo ka na saya ka o ni ganat sama ese ka na sa mi iyara tampara sa miyara day kakambu ingada sa mangkong na de na tago sa rating kaya buo soma salaga ina perisi isasi tinora olia min sama rakon madi rawatan si magi ngarawatan semua londo apa penong ko pakon ko ragi sago dia pahit itago sakit tagi nama ikade koronde nasai lagi rarama agakang gering kale laywa ona kwa oribuina tatapakuri wadana idido pane mangkong inanai ino kadiri dong kato makai mambo sakiari buning miladan kabe kuwa wari pandik o maka buro de kue genai pagong manegi bentang gi ako kalang langonion na bơ ko pasan de la nào makan tay ko uwi di na yuswa oraping kata no kay lango niyo sa kana sololot ng kade sa bilang bilangan kada bentuk inian kai na di lamat kada ona suwa opare yastana kada makom pasag bilang nanay no o kadiri do ay di do panamang ko perensi sa sitinor nagamatag ko pagkarat sagay na may nasusurot may makaaling ako ay dulada pang ginawa ay sagi na inilalakong study ay ko pag manibulog agakaididinding ako